Hadin kejing syajit biang kumu Presiden ke United Democratic Party lingba ke General Council haga khat artarik nailar arjar pulai uba met ba lingdo ubadeiru MLA ke Mairang constituency ula penpau kejing kemilanti bal lingba kejing trai langhi kum ke parti kanang kiu syakman. Habakran sikilat patai khubor hadin kejing lang uba met ba ulaong ban nang ni syakmat ke parti kanyale ban penklanya ladi kamtam sywa ke election MDC bat MP buat lah kejing lang kim semlai kran EA pat yakini ke election. Pi kejing berkanya ke parti ngakran kum ni mentan berbor ngaju kedau ya kene ba berbor kajing la bat kajing kot jong ke parti ban poi hadu nuput bementak kasih ngalaban oh ni ba kadai lang ba kajing te kan na ki senior leaders ke parti kinong kesan ke parti bat kum tatat na ka pos ko pol ngi judan kajing kendo ba kajing lang ki meeting ba pe ki ngi song kum ki senior leaders kat dia ke parti benoman su rak marwei kalau ke ba sem jing ba kalau ke bam la ban no ngi don kam ni ki khot bar ki member ki ba don ke commitment na kalen joki mo ya ke bagi nya sakman ndai ke bagi la persang menya mentah kini ki lightly southern duna ke bagi la pentulun ya ke parti ngi la ya ke bang long ya ke parti ko bakalong haduk ke keliman mentah nang ni sakmat ngi dang don ke jengkut jumut na kalen jongi ba nginang perkelan cucu akabedi ba kapati tiki don bon kilinti ba kirukom trekam ki don bon ki mat trekam ro ki bangin haban sim naga banta kabit kabiang jong ki dong susong ba joka state